Ithi lowo wavuswayo kwabafileyo yena akakubonanga ukubola. Oh Nkosi. Yebethu ndiyanimema ngoba onke amacebo nawo ngoku wonke abolile. Noba uthembe bani na owayenzeni, noba ndithembe utata omkhulu owayetheni, kodwa licebo elingena uma ngonaphakade. UDavid kuphela konto ohlonishwe kakhulu kwaSirayeli. Kamba elakhe ingcwaba lisemveni kwentempile. Ya. Ngiyakusondela nosondela amaJuda. Akafuna umuntu usondele kwa usondele kulo. Kodwa elikaYesu awuyaziyela. Ngoba ahloniphe amathambo abolileyo. My God. Oh Jesus. Hallelujah. Ivela kuwo. Isingongozelwa ngamaJuda. Engafuni noba sisonde caba ungabethwa. Xa usondele engcwabeni lamathambo abolileyo. Praise God. Kodwa kwelikaYesu safumana ku-empty. Oh Jesus. Jesus. Ithi makwazeke kuni madoda bazalwana okokuba ngaye lo kuxelwa kuni uxolelo lwesono. Praise God. Ukuxolelwa kwezono akuthathi nyanga, akuthathi iintsuku zimbini, kodwa kuphela, sorry, wawunikezela xa kuxhonyiswa izecurity kunyanzeleka into yoba abaxhomisi mabaqinisekise into yoba wonke umntu olapha uphakamise isandla. Praise God. Wonke umntu olapha uphakamise isandla. Praise God. Esibonisa into yoba akanamandla wambi angaphinda abe nawo. Praise God. Nasekhothi xa ungena noba uxoka ulala ngecala uyanyanzelwa into yoba yithi Ayi. Ndincede Thixo ndithethe inyaniso. Ungaxoki emveni kwelo xesha ulalaze. Inye nje le nto eshotayo apha kuwe yoba uvume qha. Praise God. Into yoba Nkosi ndisisehluleni. My God. Matakalaboshana. Futhi awukho nto ndingayenzanga endifaneleyo. Oh yes. Kodwa kude kwathi ga ngoku. Ndisenengxaki ezoleka nayo. Awunondenzela incebana. Oh Jesus. Ngeso sandla sakho sinamandla. Praise God. Praise God. Ngoba uThixo xa kuthethwa ngaye akuthethwa ngezandla ezinamandla. Kuthiwa isandla esinamandla. Eh Nkosi yam. Ngoba izandla zezabantu. Bona bangenamandla maninzi. Esakhe isandla uThixo uchaso sasakunene. Praise God. Into yoba sisandla esinamandla. Jesus. Ndafike ndasibona esi sandla. Xa ufika kwindawo egcinayo izinto zakudala. Haleluya. Praise God. YaseJordani. Esi sandla sicandwetyeya sifumbethe sithe. Oh yes. Sakhe sinye asibinayo. Umntu odelelayo uthi ndawuqhoba ngempama. Akathi ndawuqhoba ngempama. Hayi. Ndawuqhoba ngayibele. Oh, Sikhona isandla esinamandla. Jesus. Kuthiwa ngaye. Kumenyezelwa uxolelo lesono. Noba loluphi uhlobo lesono. Noba bubusela. Oh Nkosi. Jesus. Noba kukubulala. Noba singaphosisi. Praise God. Kodwa waba usicelile. Haleluya. Hayi. Siyanyathula. Jesus. Ngegama likaYesu. Oh my God. Oh my God. Shandala baba bosakama. Heavenly Father, we thank you. Kuthiwa kula madoda besingaxelangana madoda into yokuba ningaphindi la madoda xa unale nto bethu mandiyisho awukhathazeki noma ufelwe ungade ukroke uthi abantu bayazityela ungakroka uthi akuzityele ke lo namhlanje zange ndimbone umntu ovale wasisiqabaza efele Ayi. Ayi suka madoda. Umntu ongabonisi bantu bunosisi. Jesus. Ngoba le nto engaphakathi Ayi. ayifuni kusizelwa. My God. Sure. Uyabona uba yindoda okanye inkosikazi eswelekelweyo ibibiza ukusizelwa ayikayibambi. My God. Ayikayibambi kwayona. Amen. Ngoba uzawungena izinto ezithunge ibhuluko ngekhathi liva. Jesus. Eziminqwazi egugileyo. Into ezohlulwe zezayo izinto zithi ziyawunceda kwenye indawo. Ithi le mali angakwazi ukondla usapho lakhe athi uyakondla omnye umntu. Yho! Akasizelwa. Xa usizelwa, naxa ndisizelwa umntu ongakholwa ndiba nomsindo ongcwele. Hayi! Jesus! Ngoba kukho into engaphakathi engasizelwayo. IBhayibhile lo ngaphakathi mkhulu kunalo ngaphandle. Ngenxa kaYesu, ngenxa yecebo, sinabahlolokazi abangasizelwayo, sinabahlolo abangasizelwayo, ngoba baneklebe lingaphakathi. Ebuyintebentebe lilana phina elile labantu. Isibonda usombele ngokwakho usidini. Oh Jesus. Ya ndiyazi le iyakhubekisa. Kwabantu abangasuka emakhaya nangoku. Hey Nkosi yami. Ziyabohlula izizabele babazenza. Bathi bazawukwazi abanye. Oh yes Lord. Mama Tanta, likhona icebe lithestiweyo. Yo. Yaye lipasile. Hayi suka Futhi madoda. lipasa noma lithethelele. Hayi. Lipasa noma uyathanda noma uqumbile liyapasa. Jesus. Noma kungawa abantu phambi kwakho uthi le nto ishunyalwa ngabantu yeyiphi? Naku bandla ke ubethetha le nto hayi alipheli mandla. Hayi. Ngoba licebo lomntu ngamnye akukho bani ongaze lidake licebo ngenxa yakhe. Praise God. Noba ungathi ucebana uvelelwe ephila ingxaki hayi alimi tata. Noba ungazifaka emlilweni into engene emlilweni ayinayo exhibit. Hayi. Kodwa lona icebo liyangena emlilweni. Praise God. Futhi libone nalutshaba ithoba, heyi, nantsi into. Angene amadoda emathathu, kwawutshaba labona athi, heyi, ukhona owesine. Yho. Yena wangathi ngunyana wesintu. Isesi-1000 years into yoba yenzeke loo nto. Oh my Haleluya. God. Jesus. Ndiyakupakishisa futhi ndithi phungula umthwalo. My God. Cela phungula umthwalo lo ulayishileyo. Phungula umthwalo, ngoba eli cebo alakhelwa phezu kwezinye izinto, ngoba iBhayibhile ithi iwayini entsha Yho. ayilunge ezintshubeni ezindala. Dala. Iyabhoboka. Ey Nkosi yam. Namamzaphula uphilile, uhleli, ndifuna amehlo. Oh Nkosi. Uba uthatha licebo, uthatha 100%, awongezi into kwenye. Akhona amachule akwazi ukongeza. Yho. Ndibane enye indoda ithi, yabona, ndisawukhupha umoya wamagqirha. Uthi ndiyowutshintsha lo moya, ndifuna lo moya ibe ngumoya wasenkonzweni, ngoba abantu bagrumba izindlu zabo. Hayi. Ndithi, heyi, awutshintshwa umoya. Yakhutshwa. Uyakhutshwa. Praise God. Amen. Xa ufuna lokusebenzela, ndithi ndiyavuma, klina Thixo. Hayi. Futhi ndiliyakayaka, haleluya, ndiliyakayaka, ndikwazi ukuzenzela ko. Tshintsha, klina konke ngaphakathi, faka into yakho entsha. Uthi sisizathu sinye kandiyenayo. Oh shataka. Uthi noba ungayithela ebo mntu ongenene ezihlangweni zikayise Yho. nezikanina ekwamkela ivangeli, ethi, hayi, ndingumgolwa kule nkonzo ngoba ndiye, ah, soze ufumane into apha. Yho. Ngoba le nto funeka yenzeke kuye. Yiyo loo nto noba singabefundisi siba nabo abantwana ababholele ecaleni, ngoba le nto ifuna ingqale umntu. Amen. Akho mntu umelwayo kuyo. Jesus. Halleluya, wonke umntu azithathele icebo. Praise God. Lingakusebenzela. Ithi sizathu ubungathatha ioyile entsha Hey Nkosi yam. uyifake entshubeni endala, izawuqhaphuka. Praise God. Izawubrasa. Ndiyandimema ke bethu Oh Nkosi. into yoba masithathe icebo, icebo elitsha, ngoba oku kwavela kuThixo, akagqithanga abantwini Oh into yoba Nkosi. azenzele icebo lokusiza abantu bakhe Praise God. ekohlulweni nasekoyisweni kwisono. Amen. Isithembiso sithi sizawuxolelwa isono. Idinga nje umntu loo nto, ngoba wenjenje uThixo ulithanda ngokwehlabathi, uthi wancama unyana wakhe ukuphela kamseleyo, ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali, koko babe nobomi obunaphakade. Praise God. Ubo obu ubomi obunaphakade. Praise God. Thank you, Jesus name. Ndiyawuthandaza, kodwa Oh Nkosi. emba iplani zonke uziphethe, uzinyengeza noba ungashiya apha ezinye. Hayi. Hayi suka madoda. Noba ungazinyengeza, uzishiya apha, shiye kule ntente, uthi ngamacebo bese ndizama ngawo la. Hayi Nkosi. Noba bendingekawuboni umahluko wawubungakanani, ndifuna uthatha icebo elisha. Icebo elisha ayo faith mission, ayo Assemblies of God, kodwa licebo lomntu noThixo wakhe. Praise God. Ukujoyina phaa kujoyina ifellowship nabazalwane, kodwa ube le nto ikuwe iye yakho. Oh hallelujah. Babethe ngapha abantu ke, uSathana ubavalele ekoneni. Ndicinga kwisifihlo bendofihla kuso. Singaphi na? Yazi uba kuza ndihlala ndihamba endleleni. Ithe indoda lapha xa ithetha. Ndathi ke mfundisi apha sikhonza nomolokazana. Yeah. Lo mzi lo ngowamathile. Anenkonzo wawo lo mzi. Thina sinifuni. Yeah. Thina futhi sonke. Kodwa ke ngenxa kamolokazana. Ayi. Hayi Nkosi yami. Ngenxa. Nansi yona nto Kodwa ngenxa kamolokazana yedwa. Sesicela into ethi ke ngoku. Sawunyamezela nathi. Hey. Kodwa sisuthatha nto yini? Sawunyamezela. Ngoba apha sekubiyiwa apha. Sekuhanyiwe. Apha ngamathile. Hayi. No. Sure. Praise God. Ndathi ke ndizawushumayela ndathi tata ndiyabulela. Hayi thina ungasikhupha. Hey. Kodwa ke ndicelela nje ukwelizwi likaThixo. Hayi suka madoda. Lona lona. Celela nje ikroba lodwa. Asinangxaki thina. Hayi. Hayi. Wakho uthathe nje icebo eli. Sure. Ndidibene madoda emthatha ugquma umshumayela. Bathi mfundisi zange wasinceda nje. Akwazinye inkonzo athi wasinceda uThixo. Hey Nkosi yami. Lavuleleka ilizwi likaThixo sisikelelekile. Ndathi ndicelela kuphela nje icebo eli. Hayi Nkosi. Ngoba icebo eli lizawuthathwa ngumntu engagqithanga komnye. Hayi. Ngoba licebo elizimeleyo. Haleluya. Ye bazalwane liwesi kawulithile. Yo. Yabona kawulithile. Yo. Ukwakha kwami imishini phaa kwamncane. Yathi indoda siye kwesofunisisa. Yathi yabona ke apha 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 le yathi andifuna enye inkonzo. Noba ndingangabikho. Ya. Lo mzi lo unenkonzo yawo. Ayifuni tu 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 tu. Ingasibekho. Ndathi okwesiza tata. Okwesiza se. Hayi Nkosi yami. Oh noba sizanga kuwe. Hey. Sekusisho bona ngoku. Kwavele kwaphuma abantu bakhe. Kwaphuma iintombi zakhe. Hayi. Songena ecaweni. Jesus. Lingenisa icebo. Hey. KaThixo. Nkosi yami. Ngoba lona liyazenzela. Alinamsebenzi lwabo. Ngoba abantu bebelemisa icebo bebebethwa betshatyulwa. Bavala lentolongweni kungahlanjwanga namanxeba. Kodwa ivuka ivumile. Ndikuthanda nyani. Oh Jesus. Kwezinye iindawo zishumayela imikhonto ifihliwe. Amadoda ayifihle ezikoleni zegadi. Hayi. Sishumayela zigqibe uthatha umkhonto kayigoduka. Hayi. Haleluya. Praise God. Malivakaliswe icebo likaThixo kuzo zonke iindawo. My God. Ukuze abantu bathule umthwalo oxinizelwe nguSathane. Praise God. Ukhona ongakubonanga ukubona. Hayi Nkosi yami. Make sisibeke phansi zonke izinto esithembele ngazo ezibolileyo. Yo. Ezinempethu. Sekwemka neempethu zaphelelwa nakuzona. Hayi. Kodwa sibambe icebo elingabolanga. Thandaza mfundisi. Oh shata kama. Ah, mdala wesitsuku bazophila. Ukudlala saziwa. Ah, wayiphohlosa. Ndoda enceda phambi kolwandle ulohlule kubili. Uyindoda enceda phambi kwesizimo somnayine. Uyinyoka intloko inyoka yokudala. Inyoka saseGibhithe uyazipakaza. Ukungala seAsiriya ubophula amandla. Nkosi nani icebo. Naba abantu bakho Nkosi. Naba abantu bakho Thixo wam. Nabo uzothatha imali. Namhlanje nali icebo. Nkosi yami. Nali icebo. Nali icebo. Nali icebo likaThixo. Iza ngaphambili. Oh Jesus. Ah, Oh Jesus. Thixo wethu namandla phila ndibonile. Hallelujah. Glory to Ah, God. Nkosi, laba bantu bakho. Thixo wethu Hallelujah. namandla Khawuleza uze ngaphambili. Ndifuna ukuthandaza nawe. Oh, yes. Khawuleza uze ngaphambili. Ndifuna uthandaza nawe. Le nto sisuka nayo. Haleluya, nam ndisuka nayo eBhayi. Ndifuna uzoyishiya apha kule ndawo. Hayi. Oh Jesus. Siyabulela Thixo wethu. Shatakamaya atakasa. Siyabulela Thixo wethu. Ilamaya alusha. Bani onokufaniswa nawe Nkosi? Thank you Heavenly Bani onofana Father. kuvule Baba khona. siyabonga Nkosi. Bani onoma phambi kwakho. Thixo wethu onamandla. Thixo dume ngokulunga. Abantu balahlekelwa ngumqondo. Thixo wethu onamandla kuba bengakwazanga. Thixo mhle egameni lenkosi uJesu. Nali icebo. Yo. Siyabulela Nkosi. Thank you Jesus. Oh Nkosi. Siyabonga kakhulu. Ugoduke uphungule umthwalo ubusenawo. Uhambe uthetha ngecebo. Icebo elisha. Icebo lingangezi into obunayo. Icebo eliziqalelayo. Egameni likaKristu. Over to you, sister. Thank you.